여러분 안녕하십니까? Hola a todos. 우리 오늘 이제 마태복음 20장에 들어가겠습니다. Hoy vamos a ingresar a Mateo capítulo 20. 마태복음 한 장 한 장 지나가면서 마태는 우리 마음에다가 큰 일을 하고 Cada 계십니다. vez que vamos ingresando a cada capítulo de Mateo, queda grabado grandemente en nuestro corazón. 사실 저는 왜 마태복음을 좋아했느냐 하면 ¿Saben por qué me gusta Mateo? 예수님의 설교를 Porque 듣고 quería 싶었습니다. escuchar acerca de la palabra de Jesús. 마태는 다른 어떤 책보다도 예수님이 설교하신 내용을 많이 Más que cualquier 실었습니다. otro evangelio que aparece, Mateo habla más sobre las palabras de Jesús. 요한복음을 보면은 요한은 예수님하고 사람이 대화하는 장면을 많이 En 실었어요. San Juan fue escrito mucho por Juan acerca de las conversaciones que tuvo con Jesús. 요한복음 3장에 니고데모와 예수님 대화하는 Habla sobre cómo Jesús habla con Nicodemo. 요한복음 4장에 사마리아 여자하고 예수님 대화하는데 아주 자세히 기록했어요. Luego, cómo habla con la mujer samaritana con detalle. 38년 된 병자 대화는 5장에 Y en el capítulo 5 habla acerca de cómo se encuentra con el paralítico de 38 años. 이제 6장에 와서는 떡에 정말 떡을 찾아 헤매는 사람들과 예수 만나는 이야기가 나오고 Y luego habla de cómo Jesús hace que se multipliquen los panes. 구자에서 눈먼 소경하고 예수님하고 대화하는 이야기가 나오고 Y luego habla de cómo se encuentra con el ciego. 근데 너무너무 신기한 건 그들이 처음에는 예수님과 안 그랬는데 예수님의 마음이 하나가 되는 거예요. Aunque al principio no tenían el mismo corazón que Jesús, al final se unían con él. 38년 된 병자 예수님이 일어나 내 자리를 들고 걸어가라. Con el paralítico de 38 años le dice, levántate, toma tu lecho y anda. 말도 아닌 소리 같은데 Él dice, es absurdo. 38년 된 병자 예수님의 마음을 그 말을 받아들였어요. Pero él acepta esa palabra. 남의 소경된 사람 예수 실로암 모세가 Y le dijo al ciego que se fuera el enjuagar el rostro en Siloam. 그래서 이제 정말 그 소경이 눈이 뜨죠. Y así el ciego logra abrir los ojos. 근데 그 중간에 8장에서 가늠한 여자 이야기가 나옵니다. Y en el capítulo 8 habla de la mujer adúltera. 가늠한 여자가 예수님 만나 그 죄를 사하는 Allí aparece como la mujer adúltera se encuentra con Jesús y obtiene el perdón del pecado. 그러고 난 뒤에 9장에 눈을 뜨는 Y en 이야기예요. el capítulo 9 habla de cómo abre sus ojos. 죄 사함 받으면 마음에 눈이 떠진다는 겁니다. Cuando uno obtiene el perdón del pecado, sus ojos se abren. A eso se refiere. 그걸 우리가 읽으면 너무 의미가 깊고 Si leemos la Biblia, podemos ver con profundidad acerca del corazón y también de manera muy hermosa lo 제가 expresa. 늘 성경 읽을 때마다 깨닫고 하는 건 아니지만 Aunque no siempre que leo la Biblia yo entiendo todo, 거의 대부분 매일 신선함을 느끼고 pero al leerlo puedo sentir lo fresco de la palabra. 그리고 성경 속에 있는 그 세계가 내 마음에 다가오는 El mundo bíblico, por eso, adentrándose en mi 내 corazón, 마음에 세상 어디에서 갖지 못했던 평안과 기쁨과 믿음을 갖게 encuentro esa paz en el corazón que no lo he podido sentir, ese amor que no lo he sentido en ninguna parte del mundo. 오늘 이야기 마태복음 20장은 El libro de Mateo, capítulo 20, 그냥 우리가 보통 세상 이야기 좀 다른 이야기죠. es diferente a las cosas que se cuentan en el mundo. 마태복음 20장이 어떻게 시작하느냐 ¿Cómo 하면 inicia? ¿Cómo inicia el capítulo 20? 천국은 마치 풍부하도 포도원에 들여보내고 이른 아침에 나간 집주인과 Porque el reino de los cielos es semejante a un hombre padre de familia que salió por la mañana a contratar obreros para su viña. 자, 여러분 이걸 잘 이해해야 합니다. Esto deben entenderlo bien. 보통 이제 농촌에서 농사를 짓다가 사람 손이 모자라면 그 머슴이라고 1년 동안 일할 수 있는 사람을 데려다 쓰죠. Comúnmente un obrero de campo busca a alguien para que trabaje durante un año todo el campo. 1년에 내가 벼 3가만 일을 줄 테니까 와서 우리 집 1년 동안 일을 해라. Ven a trabajar a mi casa durante un año y yo te daré 3 sacos de 그 arroz. 사람들은 그 집의 머슴이죠. Esas personas ya son gente que son labradores, ¿no? 품꾼이 있습니다. Luego existen los obreros. 그는 하루하루 와서 일을 하고 그 대가를 받아가는 사람이죠. Los obreros solamente trabajan solo un día y reciben el pago de un día. 구하는 일은 일을 시키기 위해서 구하는 Ellos 거죠. vienen a recibir órdenes para ciertos trabajos. 저희 아버지도 늘 우리 집에 모내기를 할 때 Por eso mi padre, cuando tenía que cosechar, 첫 번째 누가 섰고 두 번째 누가 그걸 다 기억하십니다. él se acuerda muy bien quién se va a encargar de cada trabajo. 그 다음에 이제 뭐 심고 난 뒤에 다시 논에 Luego que ya piensa todo eso, va al campo. 어떤 모는 정확하게 심겨져 뿌리가 박혀 있는데 Puede saber
hay algunas plantas de arroz que están sembradas, que están bien sembradas en la tierra y otras que están flotando en el agua. 아버지 계산합니다. Y luego mi papá piensa, 누가 심은 뭐가 뿌리에 뜨는지 se pone a pensar quién fue el que sembró las plantas de arroz. 기억해둡니다. Están flotando. 다음에 뭐 내기 Lo recuerda muy bien. Entonces en el siguiente 그 trabajo, 사람은 공짜로 일할래 해도 아이고 나 사람 aunque esas personas le digan que de manera gratis van a trabajar, no los acepta. Les dice que ya tiene personas. 군을 일을 많이 시키려고 합니다. Mi padre busca a bastantes obreros para trabajar. 군이 오기 전 준비를 다 해놓습니다. Y antes de que vengan los obreros, él prepara todo lo que se tiene que hacer. 군인데 놀지 뭐 같이 일을 하면서 일을 이끌어 나가. Entonces, mientras los obreros trabajan, él puede dirigirlos. 그래서 아버지가 품꾼을 얻는 이유는 농사를 일을 시키기 Para 위해서. que la razón por la cual mi padre llama a los obreros es para darle trabajos. 그렇기 때문에 어느 누구도 품꾼을 얻으면서 품꾼을 그냥 일을 시키지 않을 목적으로 얻는 사람은 없습니다. Ninguna persona encargada de un campo llama a los obreros para no ponerlos a trabajar. 그러면 우리가 읽은 마태복음 20장 이야기는 뭐냐면 Por eso, en Mateo capítulo 20, ¿de qué habla? 천국은 마치 품꾼을 얻어 포도원에 들여보내려고 이른 아침에 나간 Porque el reino de los cielos es semejante a un hombre, padre de familia, que salió por la mañana a contratar obreros para su 그래, viña. 이 주인은 일을 시키는 게 목적이 아니고 Pero este dueño no deseaba buscar obreros para trabajar, 들여보내는 게 목적이에요. solo para tenerlos dentro de la viña. 여러분 품꾼들이요 주인이 없으면 일 잘 안 해요. Los obreros, cuando no tienen alguien que les ponga a trabajar, 그냥 하는 척하고 놀아요. no tienen trabajo, juegan. 품꾼을 얻어놓고 들여보내면 Si consigue los obreros y los pone nada más allí, 시키려면 주인도 같이 있어 빨리 하세요 하고 일을 하도록 만들어주고 그렇게 el 해야 obrero 돼요. tiene que estar con su amo para que les ponga a trabajo y puedan avanzar en el trabajo. 제가 하루에 한 데나리온씩 품꾼들과 약속 포도원에 들여보냈습니다. Y habiendo convenido con los obreros en un denario al día, los envió a la viña. 또 제3시에 나가보니 장터에 놀고 있는 Saliendo 사람들이 cerca de la hora tercera del día, vio a otros que estaban en la plaza 그 desocupados 이른 아침에 품꾼을 들여보냈습니다. y los envió también a la viña. 그 품꾼은 포도원에 들여보내놨어요. Los mandó a la viña. 그 주인은 어디에 있습니까? Y luego, ¿dónde seguía el dueño? 포도원에 일하는 품꾼과 같이 있는 게 아니고 Él no estaba junto con los obreros. 터에 있다고 합니다. Estaba fuera, dice. 시에 보니 장터에 놀고 있는 사람이 Y 있는지 dice que cuando salió, vio a otros que estaban en la plaza desocupados. 이 주인은 포도원에 들여보는 목적이 일을 시키려고 Entonces, 하는 게 el 아니에요. objetivo de este señor no era el hacerlos trabajar, 주인이 그냥 은혜를 베풀려고 하루에 sino 일당을 los estaba 주려고 llamando 하는 거. para darle de su gracia. Y por eso los llamaba. 3시에 나가서 들여보냈어. Y así salía y otra vez los llamaba. 5시에 또 들여보내고 Luego en la hora quinta también salió. 7시에 가 들여보내고 En la hora séptima también. 들여보내고 Y los enviaba. 제 11시에 갔어요. Y también incluso en la hora 11시에는 간 사람들 가보니 그때 이제 그 뭐 일 거의 다 끝날 때쯤이에요. undécima salió. A la hora undécima es cuando ya el trabajo 너희 왜 termina. 종일 여기 놀고 있느냐? ¿Qué están haciendo aquí? 일을 품꾼으로 쓰는 사람이 없습니다. No hay nadie que nos dé 우리 trabajo. 포도원에 들어가는 내가 상당히 주리라. Entonces vayan a mi viña, yo les daré. 데나리온의 일일 품싸기를 Y los permite ir a su viña con la condición de que les dará un denario. 데나리온씩 주기로 하는 거예요. Ya quedó de darles un denario. 이제 근데 문제는 제 11시에 나온 사람. Pero el problema es que él empezó a dar desde los que entraron a la 11ª hora. 11시에 오나 와서 뭐 옷 갈아입고 하다 보면 Ya cuando ellos entraron a la 11ª hora, se cambian la ropa y ya terminó la hora de trabajo. 데나리온을 딱 주는 거예요. Y les daban un denario. 아이고 감사합니다. Decían muchísimas gracias. 이른 아침에 온 사람들은 생각해요. Entonces las personas que llegaron tempranas horas piensan, 주인이 한 데나리온 줘. a él le dieron un denario. 아 지금 금방 온 사람인데 Él llegó apenas. 한 시간도 제대로 한 데나리온 줬어. Apenas entró y le dio un denario. 아침부터 한 10시간 했을 거야. Entonces a nosotros, 우리 몇 데나리온 줄거? ¿cuánto nos dará? 11데나리온 줄까? ¿Nos dará 11 denarios? 아이 그러진 않을 거야. No, no creo. 3데나리온 뭐 5데나리온 안 줄까? Creo que 3 denarios o 5. 근데 마지막에 전부 다 한 데나리온 주는 거야. Pero al final vemos que a todos les da un denario. 그러니까 이제 이 사람이 불평스러운 거야. Entonces ellos se incomodan. 아니 우리 이른 아침부터 왔는데 Nosotros llegamos temprano. 저 사람이 이제 늦게 와갔는데 한 대는 와 똑같이 Esa persona 줬느냐? llegó al final y porque le dio un denario también. 주인이 말했어. Y el dueño le dijo, 우리 처음에 약속할 때 한 데나리온 주기로 했지. yo te prometí dar un denario.
원산 주는 이건 내 뜻이다. Esta es mi voluntad, darle tanto a ti como a ellos un denario. 이제 좀 불평하는 사람이 있습니다. Hay personas que se incomodaban. 제가 이제 저희들 선교에서 일을 하면서 많은 사역자들을 목회자들을 만나. Yo siendo pastor me he encontrado con muchas personas que anuncian la palabra. 이 목회자 가운데서 두 가지 종류의 사람이 Entre 있어요. los que anuncian la palabra existen dos tipos de personas. 어떻게 두 가지로 나누냐면 ¿Cómo son esas dos tipos de personas? 나는 정말 죄 속에 빠져 멸망을 받을 사람. Yo era una persona que debía perecer bajo el pecado. 난 하나님의 은혜를 안 입었으면 정말 내가 비참한 인생을 Si no hubiera recibido la gracia de Dios, hubiera vivido de verdad muy mal. 술주정이 됐을는지 Habría sido alcohólico 중독자가 됐 o drogadicto 도박자가 됐을는지 o 몰라. vicioso de las apuestas. 근데 내가 이런 은혜를 입는 것은 하나님의 은혜야. Entonces esta gracia que recibo es por Cristo que lo 내가 recibo. 하나님 일을 하면 하나님 지혜도 주시고 Él me dio la sabiduría, 좀 깨닫게 me 하시고 permite comprender la palabra, 내가 정말 이 모든 걸 일하게 하셔서 그래 귀한 열매를 맺게 하셨어. me permite tener frutos tan valiosos. 하나님의 은혜야. Esto es la gracia de Dios. 이게 그 우리 목회자원에 그런 생각을 가지고 있는 사람들이 있어요. Hay pastores que tienen este corazón. 그런 사람은 주님의 일을 맡기면 너무 Entonces a 감사한 estas 거예요. personas cuando le permiten la obra de Cristo se sienten muy agradecidos. 주님의 일을 한 동안에 구원받는 사람들은 기쁨이 되고 Entonces todas las obras que se manifiestan les da alegría 행복하고 즐겁고 이제 그런 정말 귀한 시간들을 보내는 거예요. es muy feliz y pasa un tiempo muy valioso. 근데 여러분 어떤 목회자들은 그런 마음을 갖는 게 아니고 Pero otros pastores no tienen ese corazón. 나는 목회를 잘했어. Yo hice bien mi pastorado. 정말 설교는 너무 잘해. Yo anuncio muy bien la palabra. 난 정말 많은 사람을 변화시켰어. Yo he dado el cambio a muchas personas. 이제 그런 사람들은 내가 하나님 일을 했다고 생각하는 거야. Ellos piensan que ellos han hecho algo. 난 저 형제보다 일 많이 했고 Yo hice más que aquel hermano. 어려운 일을 많이 했고 He hecho muchas cosas más difíciles que otros. 힘든 일을 많이 He 했는데 hecho cosas más difíciles que otros. 왜 난 인정해 주지 않지? Pero ¿por qué no me reconocen? 그런 이제 불편한 마음이 있습니다. Empiezan a tener un corazón incómodo hacia los demás. 제가 주님 앞에서 죄사함을 받고 난 뒤에 참 Después de 감사한데 obtener el perdón delante de Cristo, de lo que me siento muy agradecido 제가 es, 1962년도에 예수님을 만나기 전에 antes de que yo me encontrara con Jesús, 저는 제가 인생 자체가 너무 어렵고 힘들었어요. mi vida era muy difícil para mí. 근데 1962년도 내가 예수님을 만났고 예수님과 내가 마음에서 En 하나가 됐어요. 1962 me encontré con Jesús y me convertí uno con Él. 그동안에 예수님하고 나하고 정말 내가 하나님의 은혜를 입어서 Y obteniendo la gracia de Dios a través de Jesús, 내가 이제 복음을 전한 전도자가 되고 목회하는 목사가 me 되었습니다. convertí en evangelista y pastor que anuncia la palabra de Dios. 그 내가 이래 돌이켜 생각해 보면 Pero después, ya pensándolo bien, 나는 그 당시에 내가 목사가 된다는 건 상상도 하지 못해. yo nunca había pensado en convertirme en un pastor. 여러분 잘 믿으실는지 모르겠지만 No sé si lo crean, pero 그때 저는 혀가 이렇게 좀 짧아서 말이 아주 말 기차 분명하지 mi 않아요. lengua es muy corta, por lo mismo en aquel entonces no podía pronunciar bien las palabras. 내가 결혼하고 난 뒤에 나한테 처음에 하는 말이 Después de que me casé con mi esposa, lo primero que me dijo fue, 33년이란 이 내가 발음을 잘 못한대. me decía que no sabía pronunciar bien yo la palabra 33 años. 예, 내가 33년 해야 하는데 Tenía que decir 33 años. 내가 34년 간대. Dice que yo decía 34년. 30 años. 나는 늘 나보고 34년. Entonces cada vez que me veía ella me decía 30 años. 그때 저는 이 발음이 굉장히 안 좋았어. Mi pronunciación no era muy buena. 제가 학교 다닐 때 책을 읽으면 아이들 다 Cuando yo 웃었어요. leía los libros en la escuela se burlaban de mí. 지금은 내가 좀 안 그렇지만 그때 지금도 Aunque 좋은 ahora 표현 no es 아닙니다만. tanto como ese tiempo, pero de verdad en aquel entonces no podía pronunciar bien. 받고는 이 발음을 고치려 애를 많이 먹었어. Y me esforcé mucho para poder corregir mi pronunciación. 앉아 힘을 주면서 이제 말하기 Entonces, en cada palabra, poniendo mucha fuerza, 시작해. lo pronunciaba. 없어졌어요. Y así fue desapareciendo. 지금은 이제 33년 하고 얘기해. Ahora puedo decir con exactitud 33 제가 años. 하는 모든 것이 정말 하나님의 일을 하기에 불합당했어. Entonces, Dios había hecho todo para que Él se manifestara en mi vida. 성격도 그렇고 Mi carácter también, 아는 것도 그렇고. mi conocimiento. 근데 제가 이렇게 말씀을 잘 전할 줄 몰랐는데 Yo no sabía compartir bien la palabra, 어느 날 하나님께 제게 지혜를 pero un día 주시면서 Dios permitiéndome la sabiduría. 성경을 읽을 때 이런 말씀을 주신 거예요.
Al leer la Biblia, Dios me dio esta palabra. 말씀을 볼 수 있는 눈을 주시는데 Me dio los ojos para poder comprender la palabra. 내가 지금까지 느끼지 않았던 눈으로 가지고 새로운 세계를 말씀에서 발견하는 거예요. Me dio unos ojos que yo antes no había podido ver. 여러분 어머니 얼굴이 아무리 아름다워도 Por más que el rostro de nuestra madre sea muy hermoso, 소경에게 그 아무 소용이 없는 거예요. si fuera ciego no tendría ningún significado. 꽃이 아무리 예뻐도 소경에게는 아무 소용이 Por 없는 más que la flor sea muy hermoso, si es ciego no tiene sentido. 거고 보아야 아름다움을 느끼죠. Porque tiene que ser capaz de verlo para poder ver si es hermoso o 사실 no. 그때에 영적으로 어두운 소경이었기 때문에 Ya que espiritualmente en aquel entonces yo era un ciego, 성경을 읽어도 하나님의 은혜에 관한 것이 눈에 보여지지 않았어요. no podía ver con mis ojos la gracia de Dios. 그래서 은혜란 단어를 정확하게 잘 Por eso no 몰랐어요. conocía bien qué era la gracia. 내가 은혜란 단어를 많이 사용했지만 Aunque yo usaba mucho la palabra gracia, 내가 그 은혜 참 뜻을 잘 몰랐어요. pero no conocía el verdadero significado de la palabra 그냥 gracia. 보기 좋고 듣기 좋은 게 은혜인 Pensé 줄 que lo 알았어요. que era bueno de escuchar y lo aparentemente bueno, esa era 내가 gracia. 이제 구원을 받고 난데 예수님 안에 들어가면서 Pero después de que obtuve la salvación e ingresé a Jesús, 하나님께서 내게 밝은 눈을 주시고 지혜를 주시면서 me abrió los ojos y me dio la sabiduría. 성경을 읽는데 Y al leer la Biblia, 똑같은 성경인데 aunque era la misma Biblia que antes había leído, 지금까지 봐도 보이지 않던 새로운 세계가 성경 안에 보이는 거예요. pude ver un nuevo mundo que antes no había podido ver. 새로운 세계를 내가 눈으로 보고 나니까 Después de que vi ese nuevo mundo con estos ojos, 새로운 세계가 내 마음 안에 들어오는 거예요. podía ingresar a un nuevo mundo. 내 마음 안에 그 새로운 하나님 주신 세계는 이전에 내가 갔던 세계가 정말 비교할 수 없는 Ese corazón nuevo que Dios me permitía en ese mundo era algo que antes no había podido tener. 만사의 복음을 전하고 있습니다. Y así hasta ahora comparto el Evangelio. 건강도 좀 좋은 편이 아니었어요. También mi salud no era buena. 저는 어려서부터 좀 심장이 약했어요. Desde pequeño yo tenía problemas del corazón. 축구나 뭐 이런 과격한 운동을 거의 Por 안 eso 했어요. deportes extremos en las cuales necesitaba esfuerzo, no podía hacerlo. 초등학교 1학년이니까 한 8살 때쯤 됐는데 Yo estaba en primer año de primaria, creo que fue. 학교에서 이제 형들이 삥 둘러서서 공을 Así 차고 me 있어요. rodeaban así jóvenes y estaban jugando. 근데 내가 지나가던 그 공이 내 얼굴에 맞았어. Y yo mientras jugaba el balón me golpeó el 그 rostro. 얼마나 아팠고 얼굴이 막 벌개졌어. Me dolió mucho y se me inflamó el rostro. 그다음에 축구공만 보면 저는 도망다녔어요. Por eso desde aquel entonces yo tenía trauma hacia los balones. 물론 군대 다녀고 했지만 Aunque fui al servicio militar, 심장이 많이 안 좋았어. mi corazón aún seguía estando muy mal. 내가 50살이 넘어가면서 심장 나쁜 게 나들게 됐어. Pasando ya los 50 años, mi corazón dejó de tener 내가 problemas. 1999년도에 En 1990, 그때 심장은 아주 안 좋았어요. mi corazón estaba muy mal. 그때 우리 교회에 7층 En aquel entonces, en la iglesia, en el séptimo piso, estaban construyendo la pared. 건물에 일하는 그 인부들을 내가 가슴이 떨려서 쳐다볼 수가 없었어. Al ver a los que estaban trabajando en el séptimo piso, mi corazón latía más fuerte. 1999년 8월 달에 하나님 제 심장을 En 깨끗하게 1999, en agosto, Dios me sanó por completo del 미국 corazón. 뉴욕에가 세계 최고의 심장 박사에게 내 심장을 검증했는데 Yo me había revisado el corazón con el mejor cardiólogo del mundo. 그 의사 선생님이 나를 보고 이제 당신의 심장은 더 어떻게 치료할 수 Y aquel 없다고 doctor me dijo que mi corazón no podía ser sanado por nada de este mundo. 99년 8월 달에 한 내 심장을 완벽하게 Pero en 고쳤어요. el año 1999, en agosto, Dios me sanó por completo de mi corazón. 교회 장로님 의사로 있는 장로님만 나한테 얘기합니다. Un anciano de nuestra iglesia que es doctor me dijo, 하나님 심장은 강남계 어느 누구도 따를 수 없을 만큼 Me dijo, 튼튼하다. pastor, su corazón está más sano que cualquier otra persona de la iglesia de Gangnam. 혈압이 굉장히 높았었는데 También tenía presión alta. 한번 성대에 혹이 있어서 Una vez tenía tumor en las cuerdas vocales. 그걸 이제 수술하기 위해서 이제 혈압을 쟀어요. Me midieron la presión para ver si me operaban. 높아서 수술할 수 없게 Pero 됐어요. por tener presión alta no me podían operar. 그래 그 마취과 의사가 나한테 그 혈압을 낮춰주는 약을 Y 먹게 el anestesiólogo me dio una pastilla para bajar la presión. 제가 이틀 뒤에 가니까 혈압이 정상이 됐어요. Después de 2 días, mi presión se reguló por completo.
Y el anestesiólogo me dijo, 목사님 혈압 조절 참 잘하셨습니다. Pastor, usted ha hecho muy bien para regular su presión. 내가 잘한 게 의사가 약을 줬죠. Yo no hice nada, solo tomé la pastilla que me dio. 약을 한 번 먹었는데 Y tomé de aquella pastilla 받은 혈압이 낮아졌어요. y se reguló mi presión. 그로부터 지금까지 혈압이 Y desde ese momento hasta la actualidad ya no tuve más problema de presión 제가 alta. 심장이 좋아지니까 폐가 좋아지고 También cuando mi corazón empezó a mejorar, pude ver cómo mis pulmones mejoraban. 보면 Cuando yo nado, 옛날에 막 수영하면 숨이 차서 헐떡였는데 antes cuando nadaba, no podía respirar, 수영은 아무리 해도 숨이 pero 차지 ahora 않는 por 거예요. más que nado, no me canso, no me 내가 fatigo. 폐가 좋아졌다는 걸 강하게 Pude 느꼈어요. sentir con claridad que se había mejorado mi corazón. 그게 의사 선생님이 얘기했습니다. Y el doctor me dijo 몸의 장기 하나가 좋아지면 다 좋아집니다. que cuando un órgano de nuestro cuerpo se mejora, todo nuestro cuerpo mejora. Si uno se empeora, también todo el cuerpo pierde sus funciones. 있다고 얘기했습니다. Me decía que todas están 장이 conectadas. 좋아지고 Mi corazón mejoró, 가 좋아지고 mi pulmón también, 간이 좋아지고 mi hígado 이 좋아지고 y mis órganos intestinales. 이렇게 활동해 보면은 정말 제가 좋아진 걸 알 수 있어요. Puedo darme cuenta que todos mis órganos han mejorado. 저는 파라과이에서 한국까지 오는데 비행기 타는 시간만 딱 30시간. Desde Paraguay a Corea son 30 horas de viaje. 내가 30시간 비행기를 타고 왔는데 Yo viajé 30 horas en avión. 자주 이야기해. Yo lo digo con frecuencia. 비행기 타는데 왜 피곤하지? ¿Por qué me siento tan cansado de subir un avión 일하는 것도 아니고 si no he trabajado? 앉아서 Sentado, 마시고 tomando 자고 refresco. 싶으면 자고 Si tengo sueño, 영화 duermo. 보고 싶으면 영화 보고 Si quiero ver una película, veo una película. 그건 눕고 Si tengo cansancio, me acuesto. 비행기 타는데 왜 피곤하지? Pero ¿por qué me siento tan cansado? 이제 비행기 타는 게 피곤하 이해가 No 안 podía 가는 entender que me cansara tanto por subir a un avión. 아예 비행기 타는 게 체질이 돼버렸어요. Pero ahora yo ya estoy acostumbrado a viajar en avión. 여러분 제가 이렇게 보면은 Si vemos, 하나에서 열이면 10가지, 100이면 100가지 하나님의 복음을 위해서 일하도록 해줬어요. Dios hizo que cada cosa de nosotros se acople para anunciar la palabra. 내가 복음을 위해서 일하지 않으면 Si yo no vivo para el Evangelio, 은혜를 주셨겠다. Dios me hubiera permitido aquella gracia. 하는 거예요. Así pensaba. 내가 복음을 일하는 게 Vivir para el Evangelio 하나님의 일을 하는 게 아니고 no es que esté trabajando. 하나님의 은혜를 입는 거예요. Estoy hallando la gracia de 근데 Dios. 사람들은 잘 모르는 Pero la 거예요. gente no conoce esta parte. 하나님 일하면 막 불평을 해요. Cuando sirve a Dios se siente incómodo. 여러분 우리가 하나님의 일을 하도록 하기 위하여 하나님 우리에게 1000가지 10,000가지를 도와줬는데 Dios ya nos ha permitido 1000 hasta 10,000 cosas para poder servirle. 어떤 일이든지 하나님이라면 기쁨으로 즐거움을 하도록 Dios ya 해놨는데 hizo cualquier cosa para que podamos hacerlo con felicidad y 하나님 alegría. 일하도록 하나님이 건강한 몸 주고 Dios le permite la salud. 일할 수 있도록 하나님이 가정 잘 돌봐주고 También cuida de su familia para que anuncie el Evangelio. 이라도 성경 말씀 깨닫게 해주시고 También le permite entender la palabra de Dios. 이라도 교회를 맡겨주시고 También cuida de la iglesia. 하나님 일하도록 정말 양식을 주시고 Le da la comida, el alimento necesario. 하나님 일하도록 하나님의 성도들을 붙여주시고 También les da a los miembros de la iglesia. 그러면 그게 하나에서 10가지 숨어 전부 다 하나님은 De 은혜예요. 1 al 10, todas las cosas son permitidas por Dios. Es por gracia. 제가 하나님 복음을 위하는 동안에 하나님 1000가지 10,000가지 도우셨어요. Dios me ha ayudado en 10 o miles de cosas. 복음을 위해 살지 않아도 하나님 이렇게 하실까? Si yo no viviera para el Evangelio, Dios me permitirá todo esto. 내가 하나님을 위해서 일하는 게 아니고 Yo no estoy trabajando para Él. 내가 하나님께로부터 은혜를 입는 것이죠. Yo estoy hallando la gracia ante sus 근데 ojos. 사람들은 이 사실을 깨닫지 못하면 Pero la gente, por no descubrir esta 내가 verdad, 하나님께서 이렇게 일을 했는데 no, yo por Dios he trabajado esto y esto. 내가 일을 늘 많이 해. Yo siempre trabajo para Dios. 내가 부지런히 일을 했어. Yo he trabajado constantemente para Dios. 사랑했어. Yo amé a Dios. 이 그런 사람들은 Este tipo de personas, 하나님 일하는 게 은혜가 아니고 자기 행위가 para él no es gracia lo que Dios le permite, sino proviene de sus obras. 여러분 이 말씀 아십니까? ¿Ustedes conocen esta palabra? 일하는 자에게는 그 싹을 은혜로 여기지 아니야. Pero al que obra, Dios no le cuenta el salario como gracia. 그 여러분이 일하는 자가 되면 Si ustedes obran, 은혜가 안 됩니다. ya no es más gracia. 나는 내가 일을 했다는 Ustedes piensan que eso lo obtuvieron por su obra 불평합니다. y se incomoda. 이렇게 했는데 Yo hice de tal modo. 저 형제는 이렇게 안 했어. Ese hermano no hizo así. 저 형제 대충 했어. Él lo hizo vagamente. 왜냐하면 교만했어. Él es muy orgulloso. 그러면서 내가 뭘 했다는 그 생각 Así dicen y caen en un pensamiento de que ellos merecen algo. 여기에 포도원 농부가 있는데 분들을 이제 들여보내러 간 주인이 Aquí aparecen los obreros de la viña y hay un dueño que los manda a la viña. 여러분 이 주인은
품꾼들처럼 노는 사람들 포도를 그냥 들여보냈어요. Lo que hizo esta persona fue simplemente enviarlos a su viña. 왜요? ¿Por qué? 한 데나리온을 주려고. Para darles, obsequiarles un denario. 그래서 한 데나리온 그냥 주면 포도원에 그냥 들어가. No les dijo que trabajaran, solamente que fueran a la viña. 데나리온 줄게. Yo te daré un denario. 그 주인의 의도는 은혜를 베풀기 위해서 La intención del dueño de la viña era darles la gracia, la misericordia. 포도원에 들어간 사람은 나는 일을 많이 했어. Pero las personas que fueron a la viña dijeron, no, yo hice mucho. 아침부터 정말 일을 했단 말이야. Yo desde tempranas horas del día he 난 정말 trabajado. 열심히 했단 말이야. Yo me esforcé. 난 정말 하나님께 충성했단 말이야. Yo he sido leal a Dios. 이런 전부 불평하는 사람이 됩니다. Solamente se quejan de todo. 만약 그 사람이 포도원에 들어가지 않았더라면 Si esa persona no hubiera entrado a la viña, 하나님은 받지를 못했을 거야. no habría podido recibir un denario. 내가 하나님 복음을 위해 하는 동안에 Mientras yo vivo para el Evangelio, 하나님 내게 데나리온도 주고 달란트도 주고 다 주시더라. Dios nos da un denario, nos da un talento, nos da todo lo necesario. 내가 하나님의 농장에 들어오지 않으면 아무것도 안 줄 텐데 Si no entráramos a la viña, Él no nos permitiría nada. 하나님의 밭에 양을 치고 Entonces, dentro del campo de Dios, 농사를 짓고 씨를 뿌린다고 cuidar de las ovejas, de sembrar, 말할 수 없는 은혜를 주신 Él 거예요. nos permite incontables gracias. 하나님의 일을 하는 게 은혜를 입는 Lo 것이. único que hacemos dentro del campo de Dios es recibir la gracia, 사람들은 그러한 사실을 잘 pero las 모르고 personas desconociendo esta 내가 verdad, 일을 한다고 하니까 이제 불평스럽고 원망스러운 사람이 quieren hacer algo y por eso se llenan de incomodidad y de inconformidad. 정말 내가 하나님 앞에 일하는 이게 너무 감사하고 은혜인 줄을 확실하게 Yo creo y estoy seguro de que lo que hago aquí es por gracia de Dios. 뭘 했다고 내가 자랑할 게 없는 게 No puedo yo vanagloriarme diciendo que yo hice 한 algo, 것보다 받는 게 훨씬 더 크고 많기 porque lo que yo he hecho en comparación a lo que Dios ha hecho es nada. Realmente Dios ha hecho mucho por 하나님의 mí. 일을 맡겨주고 일하게 돼 너무 감사하고 Por eso me siento muy agradecido de que pueda encomendar todo a Dios. 어떤 한 자기 일했다고 한 사람은 Las personas que dicen que han hecho algo, 일하면 하나님의 은혜 입는 게 아니고 힘드니까 en vez de 불평하고 sentirse agradecido por la gracia que recibe, sino que se siente cansado 떠나고 그런 사람들이 y se quiere ir de la iglesia lleno de inconformidad. 내가 이 하나님 일하는 것만큼 복된 일이 없고 No hay nada más bendito que lo que Dios nos permite. 영광스러운 일이 없는 것이 No hay nada más glorioso que eso. 감사합니다. Muchas gracias. 다음 시간에 뵙겠습니다. Nos vemos en la siguiente sesión.